La Diva, i ndakwiid koy no jetaay le, waxtu fa xa ƴufa. Oxu refna a anda ye réseaux sociaux ke ka jeg ka lamitna te ref connexion internet. Naaga koy waxey jala to garafuliim de. Internet naaga a ref ka andoona yee budjet ole toubab a laytan, yaam o ɗeetangaan daanaka waaga jik 100 ndiiki bo ta miña da leynge a faga. Live kene itam a ref ka andoona xane ye ka ɓisa connexion mayu. Alors nam nu mbi'a bo fileek wo i njasnoortu, wo i mbaag ka leyit nam o fi'a bo dépenser a kene fop? Ndax ko waas pambe saate fa jikwa den, jika crédit pour kaaga, wala ko jala o nqool a xonanga o xaaj salaire ne a ndeer kumo teen? Non, mi moom kam jeg wifi mbi'in sax. Mbi'in ka jeg wifi, kaaga dimle'axam. O maag oxe mi ka jeg wifi, kam ɓarwa wifi ten, xaga ci'axam chance. Naam sutwanga mbine, rarement jika connexion. Donc live ke o fi'a fop mbina o fi'tan? Mbina rek. D'accord, kaga de anda me xana yaaco tiganam. Alors no saaxo lene nu njala ten, jaak we leya ye TikTok commencer a fule rabda Sénégal. Est ce que itam nuun way njega teen a keen pour mbago mbexey bo njega teen tig? Yaam ndigilo ka nu yoka ɓasil cereer, ka nu sensibliser a ka ando naye in fop ino mbogun, nda yit ka de oxu na xooxa paama ndat jokonjal bugano ta. Est ce que nuun way njemo ngalata fula kene? Kaaga moom ndigilo, TikTok moom rabde, mais kam lay ka coté lakas ole in way sant a roog a paax. Application ne rabde, mais TikTok fo xoɓum oxey rabda ino. In way sant a roog o yaal paax, parce que koy donte o leŋ yoɗe xalis a leya ine am, mais ke i mbiya teen wiin we mbuga in. A chaque fois da leya in yeg yeg fe de njeg na in fo caf ka ne de njeg na in, mbug ne de mbug na in rek, kaga fierté fa maako na in to i njege ndabid den it, parce que TikTok fe yaaja felanga den kaga soɓ den tout le temps ga ngota crédit den a ngooyta yo, a ñanana nuun wa kaga yo rek. Kaga xe kamane. D'accord, est ce que damiro itame nu mbara mbago mbexey bo njala fo wiin lakas comme ne de mbi'tel no publicité wala lakas fo lakas, surtout no artiste sereer ke wala mal ke ando naye ga yombo mbaka ngel o Ndakaru? Parce que xaƴna i nga'a taye maaga moƴu ref moyen de communication ne moƴna yomb pour wiin we mbago yege La Diva ka faka ngel wala o diw ka faka ngel. Est ce que ga'iro ye nu mbara mbago njal fo den? Kaga moom ndigilo, normalement a mbar instant neke koy a mbarata mbago ndamta in no coté laga, donte a ndamta in no ke de njeg na, mais a yoqtata koy poos ke. Poos ke. Mbug ne refa den o ɓor ko buga o kiin bugin fo poosof. Kaga na wago ret mbamir, parce que TikTok o jega nge connexion TikTok kiro, o jega nge o téléphone o faax o leŋ fud ke xa vidéo xe wo i xano rokwa yit ka mosna pour wago jesnoor fo wiin we pour de mbago mbudong i. Kaga fop o jega nge moyen ke waag kino fi. Xaye oxu jeg na ten programme a yeg nong programme of, a refa nga a tuti o ndik rek a coxangamo ten, xana fata buntu leŋ. Kaga yit i ngefiran. Dakar meke te refna, sereer ke jege million na fad ka to sereer ke reema xa commerçant xa maaka xe Dakar fop sereer ɓoro. Kon den a ngotoganga in rek a bon no publicité ke rek, kaga a bon xana fi xana ɓaate. Xana jeg ma dimle na nuun. I ngeef kiran. D'accord. Xa mata dimle na in. Ba o leŋ a lay koye mi taxu tiktokeuse ke commencer a ndabdin wa, nda ka ref ka warna itam, parce que o kiino kiin no ku ta jala ta o ta yakaro a jego ndik to leyano xator itam te ref ka jeg na o njiriñ, to itam te ref ndigil, parce que nu nanga yo'nuwa no tig xeƴna xane wo o maagof a jega connexion o ɓar waata, nda a jeg angiran xane ko xeɓ ko jikan to no posof o xeɓ ko suttan jikan. Donc itam o mos koga fileek waaga ka de mbarna mbago mbi yaqan ke den tig no ke foguma a mbara mbago ngestuwa nuun itam no calel ke a fiya ngaan ke de njega no saaxo laaga, da mbaag itam a cooɗa nuun laltana nuun a den mboolem itam ku da mbarna cooxa nuun, da mbago cooxna nuun no o saaxo laaga. Kaga itam ka jeg na ta o njiriño te ref ndigil. I yoon ka nan gilwin ndako numtu wiid ndiiki Mbay Kalom waaga wajaful no saaxo le faroona. Zik FM Dakar. Mayana sere mayana meino jeguna nu mama Apis la kate ndamte na weya sora askano sere rakana. Mayanu sere mayanu, meino jeguna nu mama, Apis la kate ndamte na weya. 23h16 minutes na Zik FM 89.7. Ndako mbaasnuwa paax a paax koy no serveur ke. No anda ye leek-leek rek o dalnanga o kenar pour o utiliser o portable itam ka ca doy waar, yaam daanaka temps ne nu mbarna njeetaay fop téléphone ne ka xotan, ten taxu in way mbaasnuwa ten a paax. Askan no sereer inoyo. Sam roga yirmin Diata Senghor ta leya no ɗom no sereer, yaam xeƴna itam ndamtir na warna jeg kam in to roga tax, nda itam o kiino kiin a kena la ta warna jeg no kendum bo a fiyangaan itam muy ƴoklooxa xane xeet lakas ke i mbaago nga elma ino itam. Ñande ko du sene ati pansere jagana. Ñande ko du sene ati pansere jagana. Baby dear ju banjane ati pansere jagana. Zik FM Dakar. Askan no sereer inoyo nami ati sereer jagana dan ko sa. Askan sereer inoyo nami ati sereer jagana dan ko sa. Mais a ken soom waru in itam fo mbokatoor, a soɓanga i mbuga ke i ndeer na jofa paam. 23h18 minutes na Zik FM 89.7.